kaitona Hambai haina haiseng kaitona kokthai na khanana na jara mangka phaiding ke jeng tini khana lainai johon chimani koktuma kaham chapter ke 15 verse ke 1 to 8 jora jeng tini khana lainai kokborok tongo Jisu se soini angur buphang phaiding ke jeng khana layan Jisu se soini angur buphang apa ke bare bubakra ane bisingni bathai thaya jota bedekno apa khibe robo pia sap ongoi bathai gobang ke thaithing hunai thainai jota bedekno khebo santi oi tono ang norok no kok samani abo bai norok sap ongkha nora ang bai thansake tongdi ang bo norok bai thansake tongana ang gor buphang kophajakya bedek bathai thai mania ongma hai no norok bo ang bai thansake tongyake bathai thai manglak ang khe ang gor buphang norok khe bedek ang bai thansake tongkhe phia ang bo bai thansake tongkhe a borok bathai kobang thainai tamne hunkhe ano karai norok mung saphano khulai mania ang bai thansake tongyak borok bo bedek hai kitare hora sokjaknai haikhe pranjaknai abotei bederokno thumai horok khiklai sokjaknai nora ang bai thansake tongkhe pia ani kokbon rokni bisingo tongkhe norok musungma jarate sandi haikhe abono manmana norok buthai kobang ma thaithung haikhe no apa jung sasa ongo haikhe omotei kheno norok ani sagiri ongai o kokthai khnaman bisingtei jotan saka kaita katal ke hamar kaithung